India aron along kedo Sixth Schedule ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council atum kaprek akimi voter list selamledet pen ajok kedamtang Thangthang niphai 28 arni Ru Semsonsing Ingti amir biri along song 24 sose asong atum kachesongpon. Kachesong ahut Joint Coordination Committee for Protection of Autonomy lapen Karbi Rong Asar Amei atum penta chetudun. Bangso kachesong along son pho lamthe jongdunsi Assam Governor aphan kapanong pinpur alo District Administration atum arideng pajirponlo. Kejongpon ateng ke India aron along kedo Sixth Schedule ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council atum akaprek akimi voter list selam thekthedetlo. Lapen man kedo Guwahati High Court ahin pen chiklo jon throk angbong Sixth Schedule aron along kedo paragraph 2 sub para 7 ateng pen jongjung Karbi Anglong Autonomous Council akimi aron Karbi Anglong Autonomous Council atum pen klempon thekthedetlo. Anparta me Assam Land and Revenue Regulation Act 1886 kirim aphan papraisi customary land law abangsi pangni thunangji. Lapen lake Sixth Schedule aron paragraph 4 ateng pen tribal customary law abangsi pangni thunangpo. Sonsi Sixth Schedule aron along kedo paragraph 3 sub paragraph 1 clause E, G, H, O ateng pensi Tribal Village Council pangni nangji pusi kehang padopon. Sonsi Sixth Schedule aron along kedo paragraph 3 sub paragraph 1 clause E, G, H lapen O ateng pensi Tribal Village Council pangni nangji pusi kehang padopon. Man kedo Guwahati High Court pen hukum pidet aphi setame Karbi Anglong Autonomous Council atum akimi voter list lapen akimi aron atang selampon thekthedet. La-anchot ta kalilang, longle phelang ajakong anta klem thekthedet. Laso ajoksi 24 plus asong pen ke chesong nangkok. Jongsi alanglitum klem thekthelo pulote anghoi rai krim nangnelo, suntuk nangpo. Lapuson rat aphan kapamanghu lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachojordetji alam abangke kroidun thekthe pusi 24 plus asong Chief Convener pen kachesong aphuthak than pachinipon. Tang arni State Election Commission pen jitu aron kapathik, electoral roll prepare aphan kedam arnisi malom ilitum kadokave ta chinilo. Te ningkan 12 pen atum ansi voter list aphan kangthan pon. Lason theklong, lasi neli bukang tu abangke lalo. Te 4782. Halaso voter list kangthan ke lake aron kedam lin kali chokche lapen ke jitu State Election Commission pen Assam Autonomous District Constitution of District Council rule ateng pen hala section 129 ateng pensi alanglitum kangthan pusi ilitum paklang. Ta ili bang me hala 1951 a-rules ke already High Court pen ta isi a-order pilo, PIL ateng pen. Lasi hala abangke chokche pusi non akimi a-rules kepamemi abangke Karbi Anglong Autonomous Council aphan pilo. Ta laso ahukum pidet pen aphi halaso a-rules angteng ko pensi Karbi Anglong Autonomous Council autonomy ajakong langpot pen laso aputhak a-rules pen angteng ko pen laso electoral roll ka-prepare abang chokche. News report, Karbi Anglong Live.